Ӏарбийн гӀамаршкарчу нехан чалма хьарчийначу Татевосяна Е.М. сурт. Автор ву Головин Александр. Соьлжа-ГӀала юхакхачийна оьрсийн эскархоша лачкъийна 25 шо герга хан яьлча. ХӀинца иза ду Нохчийчоьнан къоман музейхь. Тхуна иза Третьяковский галереяра юхаделла. Иза боккха кхаъ бу, тхо диллина лела, махкахь хилла исбаьхьаллин фондаш меттахӀиттош. Даккхийде муьлхха а махкара дӀаяьхьна хазна цӀа кхаьчча, аьлла музейн директора Асталов Вахас. Татевосян Е.М. сурт гайтаме хӀоттийна Третьяковкехь гина дуьххьара коллекционерна Подстаницкий Сергейна. Цо йовзийтина сурт кхаьчча меттиг. Ж-025 инвентарь цӀе а йолуш, музейра лачкъийра иза Нохчийчохь хьалхара тӀом буьйчу заманахь. Дагестанан лакхарчу кхело тахана листина ХӀинжа-ГӀаларчу Советски кхело «Черновик» газетера журналист Гаджиев Ӏабдулмумина дина арз. Гаджиевс, цуьнан адвокаташа а дехнера кхелашка талламчашца дов айдеш даьхна гӀалаташ тидаме эцар. Дов гӀаттош цо билгал ца яьккхина зулам дина боху меттиг я хан, делахь а кхелаша бакъво дов гӀаттийна волу талламча Телевов Надир. Терроризман ахчанца бух латтор бехке до Гаджиев Ӏабдулмумин. Цо ша болх бечу «Черновик» газетехула нах «Ансар» цӀе йолчу фонде сагӀанаш хьийсо кхойкхура, ткъа и фонд ахчанаш латтош яра ДАИШ шех олучу террорхойн тобанна, чӀагӀдо талламо. Къилбаседа ХӀирийчоьнан коьртачу шахьар БӀаьрхи тӀулг олучу хӀолламна хьалха политикан репрессешкахь байина нах дагалецира бахархоша. Совет заманахь, дуьненан шолгӀа тӀом балале а, цул тӀаьхьа а даьхкинчу шерашкахь республикехь тоьпаш тоьхна 1600 вахархочунна. Верриг официало бахарехь, ХӀирийчохь репресси лайнарг ву 15 эзар стаг. Цхьаболчийн карахь дара террор лайначу набахтешкахула чекхбевллачу я цигахь бисинчу гергарчийн суьрташ. Кхана ду репрессеш лайна нах дагалоцу де.